Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah kajian tafsir Al-Qur'an rahimakumullah wa hafizakumullah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ungkapan kalimat syukur alhamdulillahirabbil alamin, dan bersolawat kepada junjungan kita, panutan kita, suri tauladan kita, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ungkapan solawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tidak lupa bersalam kepada Kanjeng Nabi Muhammad, assalamu alayka ya Rasulullah. Baik, untuk menyingkat waktu langsung saja kita baca dan kita artikan surat An-Nisa ayat 7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lirrijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Lirrijali, bagi para orang laki-laki, nasibun, ada bagian, mimma tarakal walidani, dari harta warisan tinggalan kedua orang tua, wal aqrabun, dan harta warisan tinggalan saudara-saudara kerabat. Ayat ini menjelaskan tentang pembagian harta warisan, di mana masih ada hubungannya dengan ayat sebelumnya, yaitu ayat sebelumnya menjelaskan tentang anak yatim, dan ayat ini pun sebab-sebab turunnya ayat dulu di zaman jahiliyah. Orang-orang perempuan itu tidak mendapatkan warisan, yang mendapatkan hanya laki-laki. Tetapi setelah adanya Islam, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diutus, laki-laki dapat, perempuan pun dapat. Jadi keliru dan salah besar ketika orang-orang mengatakan, orang-orang di luaran sana yang non muslim itu mengatakan agama Islam itu mengucilkan wanita, cari sopong, mendiskriminasi perempuan, ngawur, mengangkat derajat perempuan. Iya, kita lihat di zaman jahiliyah syariatnya sangat memojokkan orang perempuan, tetapi di zaman Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diangkat. Wong haid diasingno, dibuat, gak oleh kumpul nang jero omah. Tapi syariat Kanjeng Nabi nggak apa-apa. Warisan orang perempuan nggak dapat zaman jahiliyah. Setelah adanya Islam, mereka mendapatkan hak warisannya.
Di sini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, lirrijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun. Lirrijali, bagi orang laki-laki, nasibun, ada bagian, mimma tarakal walidani, dari harta peninggalan kedua orang tua, wal aqrabun, dan harta peninggalan kerabat. Ada orang tua mati, maka anak-anaknya yang laki-laki pun dapat. Ada saudara meninggal, ada si A meninggal, dia punya saudara kandung laki-laki, dapat semuanya. Walin nisa'i nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun. Dan bagi perempuan, nisa itu adalah jamak, dan bagi mereka para perempuan, nasibun, juga ada bagian, mimma tarakal walidan, dari harta peninggalan orang tua yang meninggal, wal aqrabun, dan kerabat-kerabat yang meninggal. Orang tua meninggal, punya anak perempuan, anak perempuannya juga dapat warisan. Ada saudara meninggal, si A meninggal, terus punya saudara perempuan, maka perempuannya dapat, laki-laki dapat, perempuan juga dapat warisan. Nah, ayat ini turun itu ketika ada seorang sahabat Ansor terbunuh di medan perang, kemudian meninggalkan seorang istri dan 3 anak perempuan. Kemudian ternyata semua harta warisannya itu diambil oleh anaknya pamannya, diambil semuanya. Terus wadul, si istrinya yang meninggal, kalau nggak salah namanya sahabat Aus, istrinya lapor kepada Rasulullah, ya Rasulullah, suami saya meninggal dan harta warisan diambil semua oleh anaknya paman. Tadi saudaranya, saudara si mayit, sepupunya mayit, bukan sepupu, dulur kandungnya si mayit, sing lanang-lanang, dijauh kabeh. Akhirnya dipanggil oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ditanya, kok kamu ambil semua? Ya Rasulullah, dia itu perempuan, dia tidak ikut berperang, dia tidak menunggang kuda, terus dia tidak ngingoni, kewajiban ngingoni itu wong lanang. Kemudian turunlah ayat ini, lirrijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun. Dadi lanang oleh, wedok oleh. Wong tuane mati itu anak lanang anak wedok oleh. Dulur mati, dulur lanang dulur wedok yo oleh warisan. Mimma, dari harta, qalla minhu, baik yang sedikit, au katsur utawa banyak. Nasibam mafruḍa, sebagai bagian mafruḍa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang menentukan ini Allah Subhanahu wa taala, wis diode-ode. Jadi nanti di ayat 11 itu lebih perinci lagi, oleh ono sing oleh 1/2, ono sing oleh 1/3, ono sing oleh 2/3, ada yang 1/8. Nah, wa idza hadarul qismah nasibam mafruḍo, sebagai bagian mafruḍo yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lafaz mafruḍo itu diambil dari farodho.
yang mempunyai makna fardu, bagian yang difardukan, ditentukan secara qot'i oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wajib, wis ora diutik-utik. Ibadah niku ana fardu ana wajib. Wajib dan fardu sama, tetapi ada perbedaan. Kalau wajib itu tidak mutlak dari Allah, tapi kalau fardu mutlak dari Allah. Contoh, fardu, sholat fardu yang mewajibkan siapa? Allah. Haji fardu Allah, zakat fardu Allah. Ada sholat wajib, ada sedekah wajib, yang mewajibkan siapa? Tidak mesti Allah. Contoh, lek anakku sing loro iku waras, moko aku bakal sedekah wajib nadar. Nah, mewajibkan dirinya. Jenenge nadar. Nah, itu bukan memfardukan tapi mewajibkan. Jadi kata-kata fardu itu adalah qot'i yang disandarkan pada Allah, tapi kalau wajib tidak harus dari Allah. Nah, ngoten nggih. Jadi pemakaian kata sama tapi serupa tapi tak sama. Nggih. Kaya dulur kembar nggih. Padha serupa tapi tak sama. Wa idza hadaral qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wa idza hadara lan nalikane hadir al qismata ing waktu pembagian warisan. Sapa sing hadir? Ulul qurba, wong kang duweni kekerabatan. Wal yatama lan wong yatim-yatim, anak-anak yatim. Wal masakinu lan anak-anak miskin. Farzuquhum, moko paringo rezeki sira kabeh hum ing dulur-dulur sing ana kekerabatan, anak yatim lan wong-wong miskin minhu saking harta warisan. Maksudnya apa? Ketika pembagian harta warisan di hari itu, sing mati wis disarekno, kemudian dulur kabeh dikumpulno, yang punya hak waris diundang kabeh, ayo didum. Ono dulur-dulur yang bukan tercatat sebagai ahli waris melok teko. Melok teko. Terus ono wong miskin-miskin iku ya amping-amping teko. Terus lari ngono, wong miskin-miskin, wong fakir-fakir, yatim itu teko. Farzuquhum, terus Gusti Allah pakai fil amar. Maka berilah rezeki mereka minhu dari harta itu sebelum didum. Jadi kok waktu dinane pembagian harta warisan si mayit kok ono arek yatim teko, ono wong miskin teko, ono kerabat adoh yang bukan termasuk ahli waris ikut datang. Perintah Gusti Allah napa? Farzuquhum minhu, ke ono cukupno duwe iku, cukupno duwe warisan iku sadurunge didum. Dengan tentunya dengan kesepakatan. Farzuquhum itu kalimatnya fi'il amar, perintah. Perintah itu kalau tidak wajib ya sunnah. Para ulama ada yang mengatakan ini wajib, kayak ono wajib dikei, tapi ukurannya tidak ditentukan oleh Allah. Ono sing ngomong sunnah, sunnah. Walhasil pokoknya ngekei aja sampai ngelakno. Nah, ngoten nggih. Nggih mbuh iku sepakatan nggih. Kesepakatan mbuh iku mung 1% utawa 2% setengah kan ngoten. Artinya seperti itu. Atau gak mungkin wong-wong terus amping-amping teko. Ndak. Paling tidak kan krungu ono krungu dulur adoh krungu.
dulur adoh krungu, terus diantara dulur adoh iku ono sing yatim. Terus dulur adoh iku ono sing fakir, ono sing miskin. Nah, ini suruh perhatikan. Enggak harus teko. Tapi kalau memang itu harta warisan ben barokah, nah, ngoten lho. Jadi tujuannya itu tidak memiliki harta semua ndak. Ben krasa kabeh iki ngono dudu dhuwitmu, iki duwe si mayit. Nah, ngoten nggih. Ana sing duwe hak secara wajib, ana sing gak duwe secara wajib, tapi iku cek kerabat, yo kek ono gak apa-apa. Nah, ngoten lho. Dadi cek padha krasa. Tur yo mesti senenge, dikeki seneng mesti ndongakno si mayit. Muga-muga disepuro dosane. Kan ngoten lho dikeki nggih. Nah, ngoten. Nek gak dikeki wae ndongone elek. Wah, anake koyo ngono misale dipu di pek dhewe. Ngoten wis dongane elek-elek akhire. Dadi masyaallah nggih. Perintah Gusti Allah seperti dikongkon intine dikongkon dadi wong luman. Intine ngoten. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa wa qulu, dan katakanlah lahum kepada mereka qaulan dengan kata-kata ma'rufan yang baik, dengan mengatakan Kang Mbak iki durung didum sampean iku anjane dulur, tapi menurut syariat iku jane gak oleh bagian, tapi dulur-dulur kabeh iki sepakat. Nah, ditokno 2,5% kanggo dulur-dulur sing gak oleh bagian. Wis senajan to tidak trimo yo. Ah, muga-muga titik iki tapi sampean iso nrimo kelawan nyenengno, terus sing si mayit yo dadi seneng. Ah, dadi bahasa sing enak, sing apik. Dadi wa qulu lahum qawlan ma'rufa, perintah Gusti Allah. Ngomong sing apik, aja ngomong sing elek. Nyoh. Ngamping-ngamping je. Wis wayahe gak oleh bagian asline. Hari ini ya awak dhewe gak enak ya. Ngekeki tapi ngelokno ya. Masyaallah nggih. Wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Wal yakhsha anyekti yen to wedi sapa alladzina wong akeh law taraku lamun ninggal sapa alladzina min khalfihim saking burine alladzina dzurriyyatan ing anak turunan di'afan kang lemah khofu kang padha kuwatir sapa alladzina alaihim ing atase keturunanku mau. Artinya apa? Dan hendaknya orang-orang itu takut, khawatir, merasa khawatir seandainya mereka meninggal dunia, terus kemudian setelah meninggal dunia anak turunannya ini menjadi turunan yang dhaif. Apa dhaif itu? Lemah. Lemah apa? Lemah akidahnya, lemah agamanya, lemah akhlaknya, yo lemah ekonominya, kuatir. Mangkane sadurunge mati, sadurunge sida, para orang tua iki dikongkon khawatir, dikongkon wedi, jaga-jaga. Dididik anak iki aja sampe dadi wong sing lemah agamane, aja dadi wong sing lemah akidahe, akhlake, aja dadi wong sing lemah ekonomi. Disangoni ilmu, terutama ilmu agama. Dan sebagaimana yang pernah kami sampaikan, jadi lek kepingin anake iku dadi wong sing agamane kuat, nggih mongko naluri beragamanya harus disuntik, naluri beragamanya harus diasah, naluri beragamanya harus digembleng. Bagaimana? Ya dikumpulno wong sing beragama. Kaya to nang jero pondok ya wis mesti insyaallah naluri beramal api wis dijamin. Kalau memang gak di pondok ya kudu nang majelis taklim, digowo nang majelis taklim, dikumpulno wong sing ngaji-ngaji nggih.
Lek kepingin dadi wong pekerja keras, nggih dikumpulno wong sing nyambut gawe ae akan menjadi pekerja keras. Naluri bertahan hidupnya akan menjadi pekerja keras. Terus kalau kepingin ndang kawin, ya naluri lawan jenisnya diasah. Jadi naluri beragama ada tiga apa? Naluri beragama, naluri bertahan hidup, naluri lawan jenis. Ini tidak otomatis, ini perlu rangsangan, ini perlu gemblengan. Terutama naluri beragama. Nggih, lek wis insyaallah lek wis naluri beragamane apik, insyaallah ya bakal dadi wong tanggung jawab, ora bakal cara nyambut gawe nyambut gawe sing haram. Kan ngoten nggih. Jadi kalian Gusti Allah dipun paringi tahdir, dipun paringi warning, peringatan. Wong-wong menungso kabeh, para wong tuwa iku kudu yo duwe rasa khawatir nang anake, lek wis mati anake iki aja sampe dadi wong sing lemah. Lemah imane, lemah agamane, lemah akale, lemah ekonomine. Aja sampe dadi wong sing lemah. Ngoten nggih. Wal budi mau falyattaqullah, maka hendaklah bertakwa mereka Allah kepada Allah lah. Kudu dikongkon takwa. Wong tuwae dhisik dikong dadi wong sing takwa. Lek kepingin anake takwa, ya wong tuwa kudu takwa dhisik. Lek kepingin anake iku ahli salat, nggih wong tuwa niku kudu salat dhisik ngoten. Lek wong tuwane pokoke kepingin anake apik, kudu wong tuwane apik dhisik. Wal yaqulu, dan hendaklah mereka mengatakan qaulan sadida, pada perkataan yang baik. Jadi dimulai dari orang tua. Kama tadinu tudanu, sebagaimana kalian berbuat maka kalian pun dibalas. Jadi enten kisah seorang syekh, seorang imam masjid, seorang tokoh, setelah pulang dari masjid jalan untuk pulang ke rumah, moro-moro ditempeling ambek wong arek nom. Tuang jamaah muring-muring geruduk. Jare si Syekh Imam, jangan. Loh Syekh, itu anakku. Jadi loh kok iso? Jangan, subhanallah, biarkan. Karena dulu aku waktu muda seperti juga pernah nempeleng bapakku. Ya Allah. Wes seperti itulah wes pasti. Ku fotokopi pun. Jenengan seperti apa, anak jangan seperti itu. Makanya mbek Gusti Allah dilingo falyattaqullah. Wedi nang Gusti Allah dadi wong sing takwa, ben anak iku dadi wong sing takwa. Lho, piye masa laluku? Ya, mulai sekarang tobat nang Gusti Allah, jawab nang Gusti Allah. Ngoten nggih. Nah, insyaallah anake pun dadi mulai saiki dirubah. Anake ben dadi wong sing takwa. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Innal ladzina, satamene wong akeh ya'kuluna kang padha mangan kabeh sapa alladzina amwalal yatama ing donyane anak yatim zulman kelawan dolim. Innama ya'kuluna angin pastine padha mangan kabeh sapa alladzina fi butunihim ing dalem wetenge alladzina naron ing geni neraka. Sesungguhnya orang-orang yang mereka berani makan harta anak yatim secara dolim. Dolim itu nopo? Dolim niku gak nggawe aturane Gusti Allah, nggawe aturane dhewe. Ngawur, menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Lek ono wong kok wani mangan donyane anak yatim kelawan dolim, innama ya'kuluna fi butunim naro, maka sungguh yang dia makan itu adalah
api neraka. Masya Allah. Orang anak yatim itu adalah anak yang doif. Doif ini apa? Orang yang tidak kuat, kekuatannya hilang. Kok bisa kekuatan hilang? Karena orang tuanya meninggal, bapaknya meninggal. Lek wis bapake meninggal, gak ono sing ngopeni, gak ono sing memperhatikan, gak ono sing nguati, maka diambil alih langsung oleh Allah. Sing ngopeni Gusti Allah. Sapa sing dolim narik yatim langsung urusannya ambek Gusti Allah. Kok wani mangan dunyane anak yatim, moko berarti urusan langsung ambek Gusti Allah. Dawuhne Gusti Allah pripun, innama yaquluna fi butunim naro, sing dilebokno wetenge iku ngono geni neraka. Masyaallah, luar biasa. Wa sayaslawna sa'ira, dan mereka akan masuk sa'ira, ke dalam api neraka. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi, astaghfi min kulli da'in wa nuruhu dalilul liqalbi dajali wa hayrati faya Rabbi matti'ni bisirri hurufihi wa nawwir bihi sam'i wa qalbi wa muqlati wa hab li bihi fathan wa ilman wa hikmatan wa anis bihi ya Rabbi fil qabri wa hasyati wa salli wa sallim kulla yawmin wa laylatin ala man birrahmanu yaqbalu taubati wa alin wa ashabi kirami a'immatin bihim yaghfirul ghaffaru dhanbi wa zallati rabbana taqabbal minni wa qbana bisiril fatihah. A'udzubillahi